Narsami utoqqaat illuanni Luuvikasimmi utoqqaat najugaqartut ilungersunartumik sumiginnarneqartarsimasut Inatsisartut Ombudsmandiat pissutsinik misissuereerluni inerniliivoq. Ilungersunartumik sumiginnaaneruvoq taavalu aamma najugaqartunik ataqqinninneruvoq. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kinguppaat qalerallillu tunisat ukiuni kingullerni amerliartoraluartut saarulliit tunineqartartut ikileriarujussuarput. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai aallaavigalugit nunatsinni saarullinnik tunisat 2016-imi 30.000 tonsit missaaneeriarlutik 2018-imi 17.000 tonsit missaannut apparput. Illoqarfinni assigiinngitsuni saarulliit tunisat ikileriartuinnarnerat Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani ukunani takusinnaavarput. Assersuutigalugu Aasianni 2016-imi 2.616 tonsit tunineqarsimagaluartut ukioq manna maannamut 67 tonsiinnaat tunineqarsimapput. Sinerissap qanittuani saarullittassatut Pinngortitaleriffimmi siunnersuutigineqartunit pingasoriaammik annertunerusunik Naalakkersuisut ukiuni tallimani kingullerni pisassiisarput. Tamannalu takussutissaq Qalersoq Pinngortitaleriffik naliliivoq. Saarullittassat ikinnerunissaat Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigiuaraluarpaat. Ukiuni kingullerni tallimani Pinngortitaleriffimminngaanniit pisassiissutissatut siunnersuutigineqartuninngaanniit pingasoriaataat pisassiissutigineqartuaannarnikuupput. Tamatumalu kingunerisai ullumikkut takuneqarsinnaalersut Pinngortitaleriffimmiit oqaatigaat. Tassa takusinnaavarsi Qeqertarsuup Tunuani qanoq pisoqarnersoq aamma oqaatigineqarpoq. Massakkut pisat mikivallaarujussuartut imaappoq tunineqarsinnaanngitsut. Saarulleqassutsip annikilliartornera Pinngortitaleriffimmiit erseqqissaatigineqartartoq Else Løvstrøm aamma naqissusiivoq. Kitaani sinerissap qanittuani saarullittassiissutit 2018-imi 13.952 tonsiussasut Pinngortitaleriffiup siunnersuutigaa. Naalakkersuisulli 36.500 tonsinik pisassiissuteqarput, taamaallaalli 22.289 tonsit pisarineqarlutik. Ukiup siuliani 2017-imi 12.279 tonsit pisassiissutigineqassasut siunnersuutigineqarpoq. Siunnersuutigineqartut ikileriaraluartut Naalakkersuisut 36.500 tonsinik aamma pisassiipput, ukiorlu taanna 31.200 tonsit pisarineqarlutik. Saarulliit ikiliartornerisa saniatigut saarulliit piffissami aalajangersimasumeersut amigaatigineqarput. Tassa oqaatigisuaannarnikuuarput pisarineqarsinnaanngortussat amigaataasut. Taannalu tassa aamma takuneqarsinnaavoq Qeqertarsuup Tunuani atuuttoq. Kitaani sinerissap qanittuani saarullittassiissutit ukioq manna 14.500 tonsiussasut Pinngortitaleriffiup siunnersuutigigaluarpaa. Naalakkersuisulli 30.000 tonsit pisassiissutigaat. Umiatsiaararsorlutik aalisartut Grønlandsbankenimiit aningaasaliiffigineqartarnerat unitsinneqartoq aningaaseriviup ippassaq nalunaarutigaa. Sinerissallu qanittuani aalisartut bankimut allamut nuunniarlutik maanna eqqarsartut arlaqalersimassapput. Nunatsinnimi bankip aappaa Bank Nordik umiatsiaararsortunut suli aningaasaliisinnaallutik nalunaarput. Bank Nordik titta. Umiatsiaararsorlutik aalisartut ilaat maanga Bank Nordikimut saaffiginnissimalerput. Bank Nordikimut nuunnissamik eqqarsaateqarsinnaasut ilaat Aasianni aalisartut peqatigiiffianni siulittaasoq. Grønlandsbank eqqarsaatigalugu banki taamani mattussalissappatigut Grønlandsbank. Banki allat periarfissalersimasut isiginiartariaqassaaq. Umiatsiaararsorlunimi aalisartunut banki pingaarutilittut inissisimavoq. Massakkut suna tamarmi akisunermut akisoorujussuuvoq. Amerlanerpaat bankimut attartorlutik pitaartorsinnaasarmata. Aamma umiatsiaat pisoqalussi taarsertarmata. piniutillu allat nalitullu taamaariarmat banki pingaarutileruttut inissisimavoq. Bank Nordicimilu aningaasatigut imminut napatissinnaanera takuneqarsinnaapput suli taarsigassarsiffigineqarsinnaapput. Og så til at sige, Inuiaqatigiit inuussutissarsiutaata annersaata aningaasaliiffigisarunnaarnissaa pillugu suli aalajangiinngilagut. Nunarput tamaat isigalugu aningaaserivillit katillugit 25 procentii Bank Nordicimi aningaaseriveqarput. Naak umiatsiaararsortunut mattussinngikkaluarlutik aalisarnerup iluani piujuaannartitsineq immikkut isiginiarlugu Bank Nordicimiit oqaatigaat. Hvis det er økonomisk bæredygtigt. Aningaasatigut imminut napatittoqarsinnaappat uagutsinnut taarsigassarsiniartoqarsinnaavoq. Kisianni aningaasatigut imminut napatissinnaaneq isiginiaraangatsigu inuussutissarsiut sunaagaluarpalluunniit piujuaannartitsineq aallaavigalugu ingerlatsiviunersoq aamma isiginiartarparput, taakkuami ataqatigiipput. Imaanngilarli aalisartut tamarmik taarsigassarsitinneqarsinnaasut taarsigassarserusuttummi tamarmik ataasiakkaarlugit naliliiffigineqartarput. Både inden for, om det er en jollefisker eller om det er Umiatsiaararsortuugaanni nammineq inuttut saaffiginnikkaanni imaluunniit inuussutissarsiut allarluinnaq tunuliaqutaralugu saaffiginnikkaanni taava qinnuteqaatit ataasiakkaarlugit misissorneranni nalilersuisarpugut. Aasianni aalisartup bankimut allamut nuunnissani suli aalajanginngilaa. Illoqarfinnili aalisartut peqatigiiffiisa ilaat ataatsimeeqatiginiarlugit pilersaaruteqarpoq. Ullaaq siullermik Qeqertarsuarmi oqaloqatigaara. Aamma ataatsimoorluta iliuuseqarniarsariniarluta eqqaamiugut pissarsiariniarsarisariaqarluta. Aallartinniarsarivugut imatut siulersuisoqatigiinnaappilaariarluta. Umiatsiaararsorlutik aalisartut amerlavallaalersimanerat aamma aalisarnerup piujuaannartitsineq aallaavigalugu ingerlanneqannginnera peqqutigalugu Grønlandsbankenimiit umiatsiaararsortunut aningaasaliissaarniarlutik aalajangerlutik aningaaseriviup pisortaata Martin Kviesgaardip ippassaq oqaatigaa. Disko Linep angallataa Sapangaq angallassisussaminik aalakoortoqarmat ippassaq aallanngitsoorpoq. Kommune Qeqertalimmi inunnik isumaginninnermi sullissisut Sisse Lange Najannguaq Olsvig Sandgrenilu suliartorlutik aallariartoramik utaqqingaatsiarput. Piffissaq eqqorlugu tikissinnaannginnerput qasunarlunilu suliassanik kinguaattoorfiuvoq, Sisse Lange Najannguaq Olsvig Sandgrenilu taama allapput. Disko Line pisoq ajuusaarutigalugu nalunaarpoq. Pisup kingorna angallatinut inuttat pillugit suleriaatsinik sukaterisimavugut. Maannamiit kinguaattoortoqartillugu allannguisoqartilluguluunniit piffissaq siusinnerusoq tamatigut nalunaaruteqarsinnaajumalluta, taamaalillutalu ilaasartugut aallariartoraluartikkusunnagit. Polar Seafood peqqissartut illuannut kalaaliminernik tunisisalissaaq. Tamannalu Polar Seafoodimi pisortap nuannaarutigaa. Tamatta nappaammik eqqugaasinnaavugut Danmarkimilu peqqissartariaqartarluta. Kalaallit Nunaat qaammaterpassuarnik qimallugu peqqissarneq artornarsinnaavoq. Taamaattumik kalaalimerngit qiimmassaataalluarsinnaapput. Aalisakkammi qaleruallillu aamma peqqinnartuupput, taamaammat tunisisalernissarput pissusisamisoorluinnartuusoq misigisimavugut, Polar Seafoodimi pisortaq Jens Salling oqarpoq. Peqqissartut illuanni aqutsisup Piata Biancup tamanna aamma nuannaarutigilluinnarpaa. Tamaani peqqissartut angerlarsimasutut misiginissaat anguniartuarparput. Polar Seafoodillu tunisisalernissaa sulisunit peqqissartunillu nuannaarutigineqaqaaq, Piata Bianco taama oqarpoq. Narsami utoqqaat illuanni qamani Luuvikasimi utoqqaat najugaqartut ilungersunartumik sumiginnarneqartarsimasut Inatsisartut Ombudsmandiat pissutsinik misissuereerluni inerniliivoq. Utoqqaammi nangissaqartinneqaratik perusuersartarfimmukarnissamullu ikiortissaqarnatik siniffimmut natermullu quisariaqartarsimapput. Utoqqaat illuanni Luuvikasimi utoqqaat najugaqartut sumiginnarneqartarsimasut Inatsisartut Ombudsmandiat oqarpoq. Ilungersunartumik sumiginnaaneruvoq Taavalu aamma najugaqartuni ataqqinninneruvoq ilaa taamatut inuit piffissaqarfiginagit siniffimminni quitinnissaat imaluunniit natermi. Luuvikasimmi utoqqaat siorna 2018-imi ukioq mannalu januaarip qaammataani nangissaaleqissuunneqartarsimapput, tamatumalu saniatigut sulisut naammaginartumik sullissinissamut piffissaqartarsimanatik. Utoqqaat allatulli inuttut ataqqinassuseqarput taannalu aamma pingaartillugit isigineqartariaqarpoq. Inatsisartut Ombudsmandeqarfianeersut ukioq manna aprilip 24-ani 25-anilu Luuvikasimmisimapput. Tassanilu utoqqaat illuanni pisortap tullersortaatalu oqaloqatigineqartut saniatigut sulisut 12 najugaqartut tallimat ilaqutaasorlu ataaseq oqaloqatigineqarsimapput. Pissutsit taamaanerat Kommune Kujallermi sipaarniartoqarneranik pissuteqartoq Luuvikasimmi sulisut nassuiaatigisimavaat. Luuvikasimminngaanniit oqaatigineqartut sipaarniarnerit pissutigalugit nangit akikinnerpaat ujartussagaat kommunit kissaatigisimagamiuk taava piffissani marlunni, taamatut kommunip akisimanera pissutigalugu nangissanik nunguutsisimasut. Luuvikasimmi utoqqaat najugaqartut 21-iupput sulisut 19-iullutik. Ingammik sulinngitsoortoqartillugu utoqqaat perusuersartarfimmiinissamut ikiorneqarnissaat piffissaqarfigineqartarsimanngilaq. Taamaammat Kommune Kujalleq aaqqissuuteqassasoq Inatsisartut Ombudsmandiata inassuteqaatigaa. Tassa soorunami inassuteqaatigigakku ilaa, kommunip malitseqartinnissaa ilimagissavara. Narsami utoqqaat illuanni Luuvikasimmi pissutsit ilungersunartut pillugit Kommune Kujallermiit ullumikkut oqaaseqartitsisinnaanngilagut. Nalunaarusiamili kommunip akissuteqaataani allaqqavoq piffissap ilaanni sulisut amigartarnerat Luuvikasimmi taamak ajornartorsiortoqarnerani pissutaasoq. Oslomi ambulance ullumi aallarunneqarpoq. Ambulancetut taanna atorlugu inunnik arlalinnik apuussaqattaartoqarluni. Arnaq aneerussivinnik ajattuartoq utoqqaallu aappariit aporneqartunut ilaapput, tamarmilli annertunerusumik ajoqusersimanatik. Sakkulersorluni aallarussisoq unitsinniarlugu ambulance politiinit eqqarfigineqarpoq, kingornalu angutigusaaneqarluni. Arnaq alla aallarussinermut atatillugu ujaarineqartoq politiit ualimut aamma nalunaarutigaat. Canadami Inatsisartunut ippassaq qinersisoqarmat ministeriuneq Justin Trudeau nunami siuttutut inissisimaannarnissaa ilimanarsilluinnarpoq. Trudeaumi partiiata qinersisai ikiligaluartut ikinnerussuteqarluni naalakkersuisunngortitsisussanngorpasippoq. And I cannot thank you enough, so instead I'll simply say this. You did it, my friends. Congratulations. Qanorluunniit qujassallunga naluara, taamaattumik ima oqaannarusuppunga, ikinngutit pilluaritsi. Thank you. Trudeau qineqqusaarnermini assoralisimaarfeqarpoq. Ilaatigut peqquserluttuliorsimasutut pasineqarpoq. Aamma 2001-imi ilinniartitsisuutilluni festernerit ilaanni taartumik amilittut qalipassimalluni alatiinniusaarnera qineqqusaarnerani saqqummiunneqarpoq. Tamanna ammip qalipaataanik immikkoortitsisutut nalilerneqaatigaa. Japanimi keisari Naruhito qaammatini tallimangajanni keisarioreeraluarluni pisortatigoortumik ullumi ivertinneqarpoq. Ivertitsinermi nunani tamalaaneersut peqataasut 2000-it ilaaffigisaanni kunngissaq Frederik nulialu Mary aamma takussaapput. Naallu Japanimi keisarit 126-ssaata ivertinneqarnerani inuppassuit najuukkaluartut suna tamarmi nipaalluinnartoq tusaaneqarsinnaavoq. Keisarit politikkikkut pissaaneqanngikkaluartut keisareqarnerup ukiuni 2700-ni ileqquunera ataqqineqaataasarpoq. Ivertitsinerlu naggaserlugu nunami ministeriuneq keisarimik inuummersoqqusivoq. Banzai! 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 Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilinniartut allaanerulaartumik ulloq aallarnerpaat. Danskimmi nunanut allanut tunngasunut ministeriat Jeppe Kofod Ilisimatusarfimmi ullumi apeqqarissaarfigineqarpoq. Ilinniartullu Nunatta Danmarkillu suleqatigiinnerat pillugu pulaartuminnut apeqqutissaaleqinngeqaat. Jo, tak skal du have. Dag. Hej. Inuiaqatigiilerinermi ilinniartup siullermeerluni danskit ministerianik qanimut naapitsinini alutoraa. Uanga qallunaat politikkia malinnaavigissallugu nuannarisigigakku. Taava taamaattumik taamatut naapitsinera oqaannara soqutigivara nuannarillugulu. Det er da rigtig godt. Atuarnitsinnut pulaarnera ajunngivippoq pissanganarlunilu. Taamaakkaluartoq apeqqutitta itinerusumik akineqarnissaat pisariaqartikkaluarpara. Ilinniartullu nunarput Danmarkilu suleqatigiinnerannut tunngatillugu assigiinngitsunik soqutigisaqarlutik ministerimut apeqquteqarput. Historien mellem Soorlu oqaluttuarisaanermi nunatta USA-p Danmarkillu akornanni kina pissaaneqarnerunersoq. Nunarpummi isumaqatigiissusiornerni nammineq oqaaseqarsinnaatitaanikuunngisaannarpoq. Isumaqatigiissusiornerimmi Danmarkip USA-llu akornanni aalajangersorneqartarput. Tamanna nunatsinnut naapertuutinngitsoq isumaqarpunga. Og det har jo ikke været særlig retfærdigt for Grønland. Apeqqutigineqartullu ministerip pikkusuutigai. Jeg synes, de var super, super skarpe og gode spørgsmål, de kom med. Ilinniartut apeqqutaat silatusaarpasillutillu ajunngeqaat. Hvad skal I gøre med det her retning i Grønland? Ilinniartullu nunatta Danmark aqqutigeqqaarnagu nunanut allanut suleqatiginninnerulernissaanik neriuuteqarput. Neriuutigivara tassa nalugaaffeqatigiinnerup iluani uagut Kalaallit Nunarput nunanut allanut suleqatiginninnerulernissaa soorlu niueqatigiinnerup tungaatigut. Taava minnerunngitsumillu illersorneqarnerup tungaatigut imaat sullinneqarluarnissarput neriuutigineqarpoq siunissami tassani. Altså, selvfølgelig håber jeg, at Grønland får lov til at styre deres eget udenrigsanliggende. Soorunami neriuutigaara nunatta nunanut allanut tunngasunut suliassaqarfik tamakkiisumik oqartussaaffigilissagaat. Suullu tamarmik Danmarki aqqutigalugu ingerlanneqarunnaassasut. Naapertuussorinngilarami danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Issittoq pillugu nunanut allanut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiussasoq namminermi taanna Danmarkimi naasorissaasoqarfimminngaanneersuuvoq. Og han er født i en bondegård i Danmark. Juullernissaanut qaammatit marluinnanngorput. Juullillu nipitittagai marluk Tele-Postip ukioq manna saqqummersippai. Juullip nipitittagaasa saniatigut frimærkit nutaat sisamat allat aamma saqqummersinneqarput. Nipitittakkat juullerpalaartut eqqumiitsuliortumit kukkinukamit suliarineqarput. Frimærkimi siullermi juullip ulloriaa nalunngilluagarput, igalaami nivingasoq assitaliunneqarpoq. Juullip nipitittagaata aappaani arsarnerit illoqarfiup qulaani takuneqarsinnaanngorlugit assitaliunneqarsimallutik. Eqqumiitsuliortut Miki Jakobsenip Naja Rosing Asvedillu nipitittagaliaat aamma Tele-Postimit saqqummersinneqarput. Naja Rosing Asvedip nunarsuatsinni unammilligassat ilaat, tassalu pinngortitami plastikkit, nipitittagaliornermini isumassarsiorfigisimavai. Miki Jakobsenillu nipitittagaliaani 1900-kkut ingerlaneranni aamarsuit pisiassat puuinut meqqit atorneqartartut isumassarsiorfigineqarput. Taamani aamarsuit qullissaneersut immikkut meqqeqartinneqartarput, nunanillu allaniit aamarsuit allatut meqqilerlugit ilisarnaaserneqartarlutik. Tele-Postimit frimærkit nutaat pisoqqallu stamps.gl-imut alakkarneqarsinnaapput. Tassalu ullumi marlunngornermi takutissinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.